Moi, c'est pas notre ensemble, c'est un gars qui est devant, regardez, vous en faites de lui. Il est là, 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 ini mengungkapkan rindu lewat kata yang tak tak cukup untuk kirimu sebab kau dari sekedar kata dunia berhenti sejadah menikmati mintamu. Jalani dunia tak seindah kembali sederhana tertawamu sudah cukup lengkapi semuanya hidup bersamamu tanpa kau berjumlah sayangku dengan dia. Terima kasih loh yang tepuk tangan itu. Wah, kalian luar biasa. Ya, sekali kita akan selamat datang buat yang baru.